وقال ابن أبي مليكة, Ибн Аби Мулайкас дийцина: أدركت 30 من أصحاب النبي, табиӀи вара. Ша пайхамаран асхьабашех 50 асхьабина тӀекхиъна ма ву ша, كلهم يخاف النفاق على نفسه. Ша верг а шайн дегӀах и нифакъал шайгахь хиларна кхоьруш бара уьш аьлла. ما منهم أحد يقول, царах цхьаммо ца олура боху: إنه على إيمان جبريل وميكائيل. Жибраил и Микаил санна ийман тӀехь ву ша ца олура боху цара. ويذكر عن الحسن, Хьасан Басричуьнгара дуьйцуш ду-кх, цуьнгара хезна ду-кх: ما خافه إلا مؤمن ولا أمنه إلا المنافق. Оцу мунафикъал дуй, цунах муъмин стаг бен кхоьрур ма вац, мунафикъ стаг бен цунах ша мунафикъ вац аьлла, мунафикъалах паргӀатвер ма вац аьлла. Бусалба стаг иза кхоьруш хир ма ву мунафикъалах, ша мунафикъ хиларх. Баккъалла мунафикъ ву иза, цунах паргӀатваьлла хир ву ша, ша чӀогӀа цӀена хетар ву цунна. Асхьабаша мунафикъалах кхоьруш хилла. وكان عمر بن الخطاب يقول, иштта Ӏумар ибн ал-Хаттаба, радияллаху Ӏанху, цо олура боху, لحذيفة, Хьузайфа олуш волу сахьабичуьнга, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, мунафикънех цӀераш йитина хилла-кх яздина. أنشدك الله, аьлла, ас Делаца чӀагӀо ма йо, дуй ма бу, هل سماني لك رسول الله, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийцарий ша хьоьга? Цо оцу кехатехь вуй ша олий хоттуш хилла боху. يعني في المنافقين, мунафикъ ву аьлла, ша хьагӀ-м ца вуьйту хьоьга аьлла. فيقول, цуьнга элира боху Хьузайфас: لا, хӀан, ца хьагӀийра, ولا أزكي بعدك أحدا. Хьол тӀаьхьа цхьа а ас кхин цӀанвийр вац ша аьлла. ЦӀанвийр вац бохург хӀун ду аьлла Ӏеламнаха? Кху цхьа дуьйцу кху и бохург хӀун ду. فسمعت شيخنا يقول, тхан шайхо олуш хезара шена боху Ибн Къаййимас. Кхун шайх Ибн Таймия ву, Ибн Таймия ву кху вуьйцург. Ибн Таймия мутаӀеллим хир ву. Ибн Таймия вуй, цуьнан мутаӀеллим хир ву Ибн Къаййим, жайна яздина вай доьшуш долу. Цо олура боху: ليس مراده أني لا أبرئ غيرك من النفاق. Иза ала гӀертарг, Хьузайфа ала лууш дерг Ӏумаре, иза дацара хьуна боху, хьо воцург кхидӀа верг нифакъалах ас цӀанвийр ву бохург дацара иза боху. بل, цуьнан муххале а цуьнан ала лууш дерг хӀун дара? المراد لا أفتح على نفسي هذا الباب. ХӀара неӀ ас кхин хьайоьллур яц олуш хилла боху цо. НеӀ хьайоьлла бохург ду. فكل من سألني, соьга тӀе мел вогӀучо, соьга хаттар мел дечо, هل سماني لك رسول الله ца олуш, فأزكي, хӀан, пайхамар со вийциний, со вуьйцу тӀе ас тӀе мел веанчунна, цо соьга хаттар мел де, суна жоп лур дац бохург ду цуьнан боху. Вер ма вац хьан мел веанчуьнга жоп дала.